Yıldırım Han füzesi nedir? Yani Türkiye'yi nereye taşımıştır? Sudan hükümetinin Baykar İHA'sı tutuyor Akıncı'yı, ötekiyle vuruyor. O füze de Türk füzesi. Bize bir şey yapmaya kalkarsanız biz bunun cevabını veririz. Mesela bizim nükleer başlığımız olsaydı nükleer başlık da takabilirdik. İsrail bu konumun neresindedir? Bunu tehdit olarak algılamasını nasıl yorumlamalıyız? Niye tehdit olarak algılıyor ki? 6 tane yeni bileşen geliyor Çelik Kubbe'ye. Çok ucuz silahlarla çok pahalı silahlar etkisiz hale getirilebiliyor. GZT Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Amiral Cihat Yaycı ile haritanın başında birlikteyiz. Amiralim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yayının başında aslında alışık olduğumuz abone ol çağrısını da yapmış olalım. Çünkü tespit ettik ki her 10 kişiden 6'sı kanalımıza abone değil. Buradan ne söylersiniz? Evet, kanalımıza abone olmalarını bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak destek sağlarlar ve daha da memnuniyet verir bize geri dönüşleri bu şekilde abone olarak. Abone olmalarını ben rica ediyorum özellikle. Teşekkür ederiz. Amiral aslında güncel bir konu, gündemde olan bir konu. Türkiye'den konuşuluyor ama dünyada da aslında etkisini gösteriyor. Saha 2026 etkinliği Türk savunma sanayi için çok önemli. Ama tabii sadece Türk savunma sanayi tarafından takip edilmiyor. Tüm dünyadan da dikkati çeken unsurlar var. Özellikle son tanıtılan, envanter içinde aday olan ürünler. Öncelikle Saha 2026'yı nasıl yorumlarsınız? Bu bir sadece tanıtım etkinliği midir yoksa stratejik anlamda haritada bir karşılığı var mıdır? Evet, şimdi bir kere bu savaşların çok fazla şekilde bölgemizde olduğunu, yani dünyada savaşlar oluyor ama bunların büyük çoğunluğu Türkiye ve çevresinde oluyor. Ve bu ortamda Saha Expo 2026'nın yapılmış olması, böyle bir savunma sanayi fuarının yapılmış olması, özellikle de taarruzi silahlar ve savunma silahlarının birlikte sergilenmesi, yeni çıkan ürünlerin gösterilmesi aslında hem Türk savunma sanayinin geldiği noktayı göstermesi açısından önemli ama bununla birlikte çok daha önemli bir husus var. Tam da bu konjonktürde Türkiye'nin kapasitesini göstermesi ve Türkiye'nin yapabileceklerini göstermesi ve Türkiye'nin başka devletlerle ve ülkelerle karşılaştırılmaması gerektiğini, bizim bir Orta Doğu ülkesi değil, bizim bir dünya ülkesi, dünya devleti olduğumuzu göstermeleri açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Amiral peki burada bir virgül koyarsak, normalde savunma ağırlıklı bir stratejimiz vardı. Şimdi bu son tanıtılan ürünlerde de biraz aslında caydırıcı bir stratejinin de olduğunu yorumlayabiliriz. Bizi bu sürece getiren konu nedir? Yani bir kere bizim askerlikte çok önemli bir prensip vardır. O çok önemli prensip de şudur. En iyi savunma taarruzdur. Taarruz da bir savunma şeklidir. Ki şu anda Türkiye'nin bulunduğu jeopolitik konumda gerçekten neyin, ne zaman, nereden geleceğini kestirme imkanı yoktur. Çünkü etrafta kimin ne yaptığı, kimin kimle beraber olduğu, kimin kiminle dost, kimin kiminle düşman olduğunu anlayabilmek, analiz edebilmek çok zordur. Bir bakıyorsunuz dostlar düşman, düşmanlar dost oluyor. O yüzden Türkiye'nin bir kere savunmasını taarruzi yönden de sağlaması lazımdır. Bakın çok önemli, birisine saldırı anlamında değil, savunması açısından taarruzi silahlara sahip olması lazımdır. Çünkü siz taarruz etmediğiniz sürece size saldırını cezalandıramazsınız ve caydıramazsınız. Dolayısıyla taarruz, bize saldırılmadığı sürece bir kere şunu söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok önemli bir prensibi vardır. Bize saldırmazlarsa biz kimseye saldırmayız. Ama saldırırlarsa işte Saha Expo 2026 savunma sanayi fuarı ve onun orada yer alan ürünlerin verdiği mesaj şudur. Bana saldırırsan ben seni cezalandırırım. Tam da amirim aslında burada en dikkat çeken ürünlerden biri. Haritada da biraz belirlemeye çalıştık ama Yıldırım Han füzesi, kıta arası balistik füze ve 6000 kilometre menzili var. Şu an çizdiğimiz çemberde de aslında Ankara'ya konumlandığında etki alanını gösterebiliyor, ulaşılabilirliğini gösteriyor. Bu etki alanına baktığımızda bu ülkelerle bizim iletişimimiz nasıldır? Bu ülkelerde nasıl karşılanmıştır? Buyurun. Şimdi bir kere şöyle söyleyelim. Yani Yıldırım Han füzesi nedir? Yani Türkiye'yi nereye taşımıştır? Bu çok önemlidir. Biliyorsunuz aslında füzeler, balistik füzeler, kısa menzilli olanlar, short range balistik missiles dediğimiz SRBM'ler, bunlar yaklaşık 1000 kilometre civarındadır. Türkiye'de bunlar yapılmıştı zaten. Sonra orta menzilli dediğimiz füzeler 3000 kilometre. Bu da Tayfun'la yapılmıştı zaten. Sonra 3000 ile 5000 arasında intermediate range ballistic missiles dediğimiz, yani uzunla orta arasında aradaki bir balistik füzeler. Bunlar da 3000 ile 5500 arasındaydı. Bunu da Cenk'le yaptık zaten.
Şimdi geldik kıtalar arası. Kıtalar arası. ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles dediğimiz denilen literatürde 5000 kilometre artı. Bunu da dünyada kıtalar arası balistik füze yapabilen devletler sınırlıdır. Bunu da biz Yıldırım Han'la yapmış olduk. Biz diyorum, neden biz diyorum? Elbette gurur duyuyoruz savunma sanayi firmalarımızla. Ama biz diyorum çünkü bu füzeler, bu savunma sanayi ürünleri yapılırken o kadar çok bileşen var ki. Yani bir firma, evet en sonunda o ürünü bir firma çıkartıyor ama onun altında bir ağ var. Bir örümcek ağı gibi ağ var ve bunlar yerli ve milli savunma sanayi firmaları, çalışanları, kurumları. Hep beraber yapılıyor bu işler. İhtiyaç bildirenden ihtiyacı temin edene kadar. Yani parçaların işte bir takım parçalar mutlaka dışarıdan da getiriliyor vesaire de getiriliyor. Yani zaten dünyada bu böyle. Şimdi 6000 kilometrelik menzil burada Ankara merkez yapılırsa İngiltere'yi, Hindistan'a kadar alanı ve Orta Afrika'nın önemli bir kısmını menzilimiz içerisine alıyor. Rusya ve Kuzey Buz Denizi'ne kadar olan alan bizim menzilimiz içerisinde. Yani bu şimdi şu demek değil. Biz buraları tehdit ederiz. Hayır, biz buraları tehdit falan etmeyiz. Ama şunu bilin diyoruz. Bize bir şey yapmaya kalkarsanız biz bunun cevabını veririz. Bu bedeli ödemeye hazır olun diyoruz. 6000 kilometre, 6000 kilometre artı. Bakın çok önemli, 6000 kilometre değil. 6000 kilometre artı. Ve atmosfer dışına çıkıp atmosfer dışından tekrar vuruş için iniyor ve hızı 25 mah civarına kadar varıyor. Şimdi bu çok önemli bir silahtır. Ya bunu yapabilmek, bunda klasik konvansiyonel harp başlığı var. Konvansiyonel harp başlığı var. Yani buna başka türlü mesela bizim nükleer başlığımız olsaydı nükleer başlık da takabilirdik. Onun için ittifaklar çok önemlidir. Burada aslında verelim, ittifakları biraz daha açabiliriz. Çember içerisinde kalan hem bizim ittifaklarımız hem karşı blokta oluşturulan ittifaklar neler var çember içerisinde? Şimdi bizim burada İsrail, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, bunlar beraber, burada Ermenistan, burada Hindistan. Bunlar daha önceki yayınlarımızda anlatmıştık. Altıgen vardı. Orta Doğu altıgeni ve Doğu Akdeniz altıgeni. Orta Doğu altıgeninde Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail, Bahreyn, ABD ve Kuveyt vardı. Tam da İbrahim Anlaşmaları imzalandı. Doğu Akdeniz altıgeninde Yunanistan, GKR'ye, İsrail, ABD, Mısır ve Fransa vardı. Zaten olaylar bunun içerisinde. Şimdi bakın Yunanistan Fransa'yla bir savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Bundan 2 sene önce. Ve hatırlayın Yunanistan'ın ne dediğini. Benim artık arkamda nükleer bir güç var dedi ve Türkiye'yi tehdit etti. Yani bir başkasının nükleer gücüyle Türkiye'yi tehdit etti. Biz kimseyi tehdit etmeyiz. Fransa'nın ne yapacağını da bilmeyiz. Ama Fransa bir NATO üyesi devlet, Türkiye de bir NATO üyesi devlet. Ama Türkiye şunu anladı artık. Beni ne NATO korur, ne başkası korur, beni ancak kendim korurum. Yani gene döndük dolaştık tarihi bir gerçekliğe geldik. Türk'ün gerçekten Türk'ten başka dostu yok Pakistan hariç. Pakistan bizim için hep söylüyorum kadim, karşılıksız, menfaatsiz bir dosttur. O zaman şunu mu dememiz lazım bak. Biz Türkiye, Pakistan ve Suudi Arabistan da bunun içerisine giriyor. Azerbaycan da bunun içerisine giriyor. Bu ittifakta bizim de nükleer silahımız var deyip Pakistan'ın nükleer silahını gösterip Yunanistan'a mı söylemeliyiz? Yunanistan'ın Fransa gibi yaptığı. Fransa ile yaptığı anlaşma bizim Pakistan'la yaptığımız ittifak anlaşmalarının yanında lafı olmaz. Çünkü bizdeki kararlılık ve kardeşlik başka hiçbir şeyle ölçülemez. Türkiye'nin başına maazallah bir şey gelecek olsa Pakistan bütün gücüyle yanımızda olur. Pakistan'ın başına bir şey gelecek olsa Türkiye bütün gücüyle Pakistan'ın yanında olur. Öyle menfaat falan da gütmezler bunlar. Bunu anlayabilmeleri bunların, Fransızların, Yunanlıların anlayabilmeleri mümkün değil. Bir de Yunanistan şu savunma sanayiyle yani Türkiye müthiş, muazzam işler yapıyor gerçekten. Muazzam işler yapıyor. Gurur duyuyor.
Bir Türk olarak gurur duyuyorum. Devletimle de, milletimle de, onun firmalarıyla da. Dünyanın 11. savunma sanayi ihracatçısı konumundayız. Ya dünyada 193 tane devlet var. 193 devletin 187'sine biz savunma sanayi ürünü satmışız. 2024 yılı itibariyle. Belki de şimdi hepsine satmış olduk. 2021'den 2024'e 14. sıradan savunma sanayi üretiminde 11'e çıkmış durumdayız. Yani marjinalde makro atılım yaptık. En tepede makro atılım yaptık. Bu şu demektir. 16'dan 15'e çıkmak mesela, çünkü en üst tepeye gelmişsiniz artık. 10 sene 15 sene alır. Çok zordur. Makro atılım yapamazsınız en tepelerde. Ya Türkiye marjinalde, ya en tepede makro atılım yaptı. 14'ten 11'e sıçradı. 3 senede. 3 senede. Yani bu muazzam bir şey ve Türkiye'nin ittifak anlayışı, Türkiye dostluk ülkesidir. Ama Türkiye'nin yumruğu serttir. Kadife bir yumruğu vardır. Kimseyle kolay kolay sabreder, kimseyle dalaşmaz ama dalaşırsa da cezalandırır. İşte saha, Expo'nun en önemli mesajlarından bir tanesi bu konjonktürde nelere sahip olduğumuz ve olabileceğimizi göstermektir. Ama bu bazılarının alerjisini çekiyor. Diyor ki Türkiye'nin savunma sanayi aynen İran'a yaptıkları gibi, aynen Irak'a yaptıkları gibi, aynen Suriye'ye yaptıkları gibi, aynen Libya'ya yaptıkları gibi. Hep başını çeken de İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in dürtüklemesiyle. Buradan bir İsrail başlığını açabiliriz aslında. Çünkü hem Yıldırım'ın hem diğer envanterdeki ürünler İsrail basınında 2 gündür çok konuşuluyor. Etki alanında aslında girdiği için. İsrail bu konumun neresindedir? Bunu tehdit olarak algılamasını nasıl yorumlamalıyız? Niye tehdit olarak algılıyor ki? Bana saldırmayacaksa niye tehdit olarak algılıyor ki? Ben bunu daha önceden söyledim işte bu yayının başına. Bana saldırana cezalandırırım ben. Bana saldırmayacaksan sen hiç rahat ol. Rahat ol. Demek ki İsrail'in bir niyeti var. İsrail'in bu niyeti şimdi bunlarla zora giriyor. Dolayısıyla İsrail bunu tehdit olarak görüyor. Neden? O niyetini, o hedefini gerçekleştirmekte zorlanacak. Tehdit olarak görüyor. Ya sen Türkiye'ye saldırmayacaksan, Türkiye'ye yönelik bir planın yoksa, Türkiye'yi parçalamaya kalkmayacaksan, senin o zaman böyle bir şeye tehdit olarak görmen ne alakası var? Senin en yakın müttefikin Amerika Birleşik Devletleri, o NATO üyesi zaten. Türkiye de NATO üyesi. Senin en yakın müttefikinle Türkiye aynı ittifakta yer alıyor. O zaman sen niye tedirgin oluyorsun? Soruyorum ben, sen niye tedirgin oluyorsun? Aynı şey. Savunma sanayi çok gelişti. Füze teknolojisi çok gelişti diye İran'a saldırdı. Aynı gerekçelerle Türkiye'ye saldırmaya kalkmayı düşünen bir zihniyet var. Yani bir zihniyet var. Ama ben onlara tekrar söylüyorum. Sadece silahlar değil, Türkiye'nin kadınlarını bir kenara bırakalım. Kadınlarımız alınmasınlar. Alınmasınlar. Kadınlarımız da bizim asker tomris hatun onlarda. Ama onlara iş düşmez. Yaşlı erkeklerimize ve çocuklarımıza da, onları da bir kenara bırakalım. 32 milyon Türk, etnik kökeni ne olursa olsun aşağıya akar ve bunu durdurabilecek hiçbir şey yoktur. İran bunu göstermiştir. İran'da devlete sahip çıkanlar Türkler olmuştur. İran'da santrallerin etrafında bekleyenler Türkler olmuştur. Başka hiçbir etnik grup devletine sahip çıkmamıştır. Türkler böyledir. Ben İran'da yaşayan Türklerle, İran Türkleriyle çok yakın irtibatım var. Onlarla da görüşüyorum. Savaş çıktı. Hepsi İran'a gittiler, biliyor musunuz? Başkaları gibi biz kaçmayız. Biz kaçmayız. Evelallah şimdi teknolojimiz de var. Demek ki şu laf çok önemli. Dosta güven, düşmana korku salmak. Bazılarına korku salıyoruz. Niye Pakistan mesela hiç, ya da Azerbaycan ya da Libya bundan rahatsız olmuyor? Neden? Neden İsrail rahatsız oluyor? Neden Yunanistan rahatsız oluyor? Neden? Çünkü ve biz diyoruz ki bize saldırmadığınız sürece bizim hiç sizinle işimiz olmaz diyoruz. Demek ki sen bana saldırmaya niyetlisin. Ahmet Bey, peki burada siz daha önceki yayınlarda Çelik Kubbe'nin de konumlandırılmasına dair yorumlarınız olmuştu. Hem eskiden aldığımız bu savunma sanayindeki miras ve de şimdi devam eden son tanıtılan ürünleri konumlandırdığımızda Türkiye nasıl bir şemsiyeye sahip olur? Bu bizim etki alanımızı nasıl değiştirir? Şimdi bizim bu Saha Expo'da ortaya çıkan bir husus var Çelik Kubbe ile ilgili. Çelik Kubbe'de 6 tane yeni bileşen geliyor Çelik Kubbe'ye. 6 yeni bileşen. Bunlar Ilgar 3 LT elektronik harp sistemi. Yani elektronik karıştırıcı, hem tespit destek sistemi hem de taarruzi sistem. Sonra Koral AD hava savunma elektronik harp sistemi, bunlar ekleniyor ve Gökalp, Gökberk, Miğfer ve
ejderha, 210 gibi 4 bileşen daha geliyor. Bunlar da eklemleniyor. Yani hem sensör bakımından hem elektronik harp cihazları bakımından, silahları bakımından hem de füzeler bakımından, silah sistemleri bakımından çelik kubbe çok geliştiriliyor. Bu çelik kubbe tabii bunun içerisinde işte biliyorsunuz Enfal de geldi buna. Korkut'un değişik versiyonları geldi, yakın hava savunma silahlarının. Bunların hepsi aslında çelik kubbeli hava savunmamızı güçlendiren bileşenler, yeni bileşenler. Eksiklikler görülüyor. İHA'lara karşı, kamikaze İHA'lara karşı neler yapılabileceği, onlara karşı savunma sistemlerinin nasıl geliştirileceği, bu özellikle İran'daki savaştan sonra ve Ukrayna ve Karadeniz'de yaşananlardan sonra hem denizde hem havada hem karada bizim aldığımız bir takım dersler var. O dersler çerçevesinde nerelere daha çok odaklanacağımızı savunma sanayi firmalarımız Savunma Sanayi Başkanlığı koordinesinde ve Milli Savunma Bakanlığı ile birlikte çok iyi analiz ettiğini görüyoruz bu sahadaki bu sergilenen silahlarla. Bunlar hep İran ve Ukrayna savaşından alınan dersler çerçevesinde revize edilmiş savunma sanayi politikasının sonuçları. Anlık değerlendirme. Şimdi mesela çok Tolga yakın hava savunma sistemi hemen bu yönde geliştirilmiş sistem. Mızrak kamikaze İHA'ları. Efendim bunun yanında gene de tank savar füzelerinin de çok önemli olduğunu düşünüp CİDA hava savunma, CİDA uzun menzilli tank savar füzeleri geliştirilmiş vaziyette. Ve mesela ALKA lazer silah sistemi geliştirilmiş vaziyette. Lazer güdümlü füzeler geliştirilmiş vaziyette. Mesela Neşter diye bir füze var. Mühimmat yok, bıçak var. Yani gidiyor bir radarın üstüne bıçaklarını açıyor 6 tane bıçak. Tak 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 parçalayıp geçiyor. Veya bir terörist karargahına gidiyor. Tak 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 bıçaklarıyla kesip geçiyor. Mühimmat yok, yan etki yok. Yani sivil kayıp olmayacak. Bir yeri patlattım, yandaki tarafta zarar görür, camlar kırılır, onlar olur. Öyle bir şey yok. Yani bunlar mesela sivrisinek diye gene Baykar'ın geliştirdiği çok önemli bir şey var. İHA'lar bir anda sivrisinek gibi dağılıyorlar, çıkıyorlar. Küçük taktik İHA'lar. Yani bunlar muazzam işler. Evet, bunlar bizim sahadaki önümüzdeki döneme baktığımızda hareket alanımızı nasıl etkileyecektir? Hem tehditlere karşı hem bölgedeki konumumuza karşı. Şimdi şöyle bir kere şunu gördük. Çok pahalı silahlar yerine çok ucuz silahlarla çok pahalı silahlar etkisiz hale getirilebiliyor. Ya da çok ucuz silahları çok pahalı silahlarla vurma gibi bir çelişkiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani $1000 bir silaha $10.000 bir silahla vurmak durumunda kalıyorsunuz. İşte Türkiye bu dengeyi, bu muhasebeyi yapmış ve pahalı olmayan, ucuz ama etkili silahlarla hem taarruz edebilme hem de savunma yapabilme. Şimdi İHA'da, SİHA'da, İDA'da yani insansız deniz araçlarında, insansız denizaltı araçlarında, silahlı ya da silahsız. Türkiye çok büyük, muazzam bir mesafe kat etmiş durumda. Ama şimdi gördük ki Türkiye bir de savunmasını geliştirmek durumunda bunlara karşı. Savunmasını. Şimdi daha geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sudan'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin aldığı Baykar'ın İHA'sı Ender füzesi atarak bu isyancıların İHA'sını düşürdü. Gene o da Baykar. Yani düşünebiliyor musunuz? Her iki tarafta isyancı da alıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği Sudan hükümeti de alıyor. Sudan hükümetinin Baykar İHA'sı tutuyor Akıncı'yı, ötekiyle vuruyor. O füze de Türk füzesi. Yani muazzam bir duruma gelmiş vaziyette. Bu nasıl yorumlayabiliriz bu son olayı? Bizden yani şimdi F-16 mesela. Yani bunu hiç öyle yorumlamamak lazım. Ters yorumlayanlar olabilir. F-16. İsrail'de de F-16 var. Mısır'da da F-16 var. Libya'da da F-16 vardı. Bunlar İran'da da zamanında F-16 vardı. Hala eski F-16'lardan kullanmaya çalışıyorlar. Bunlar herkese silah satıyor. Ama bazen nasıl iki F-16 karşı karşıya geliyorsa iki Akıncı da karşı karşıya, iki Bayraktar da karşı karşıya gelebiliyor. Ki sosyal medyada çok yorumlandı bu. Dünyanın hani Amerika Birleşik Devletleri gibi olduk artık. Tabii bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Demek ki herkese biraz önce söyledik. 6 tane devlet. O da ismini bile bilmediğimiz devletler yani onlar. Belki onlara da şimdi satılmıştır. 2024 yılı itibariyle 6 tanesine 193 devletten 6 tanesine satmamışız. Bu tam falan gibi böyle devletlerin isimleri. Brunei var mesela. Brunei Sultanlığı. Oraya da sattık diye biliyorum yeni. Ya bunun dışında bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli. Yani şaka değil bu. 11.yiz ya dünyada savunma sanayinde. 11.yiz. Dosta güven, düşmana korku. O kadar basit. Yani bir de mesela sualtı işinde. Şimdi biz helikopter yaptık mesela. Gökbey helikopteri yaptık.
Değil mi? Yeni onun daldırma sonarları var. Denizaltıyı tespit etmek için. Yani acayip para verirdik biz bu işlere. Onarımı için acayip para verirdik. Denizaltı helikopterden dipping sonar denir ona. Helikopterden sonarı indirirsiniz böyle. Kablosu vardır. Asıl denizaltı savunma harbi hava vasıtalarıyla yapılır. Yani gemiyle yapılmaz. Helikopter ve uçakla yapılır. Şimdi biz helikopter, uçak ve İHA'larla, SİHA'larla yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun da en önemli etkeni sonar. O helikopterden indireceğiniz sonar. Dünyada bunu 2 ya da 3 firma yapıyor. Ve biz o sonarları alırdık. Arızasını gidermek için bile dünya para isterlerdi bizden. Arızasını da gidermezlerdi. Kablosu vardı. Kablosu bir iletişimi sağlayan, her şeyi onun iletişimini sağlıyor. Helikopterle deniz altında o sensörlerin iletişimi sağlıyor. O kablo hasar görürdü. Hasar gördüğü için biz sonarları kullanamazdık. Şimdi geldiğimiz noktada Gökbey helikopterine sahada imzalandığını biliyorum ben. Saha Expo 2026'da. Armelsan firması Aselsan'ın koordinesinde helikopter dipping sonarını Gökbey helikopterine entegre ediyorlar. Yani bu dünyada işte şimdi 4. olduk. 4. firma. Yani bu muazzam bir husus. Denizcilik açısından muazzam bir husus. O helikopter dipping sonarını bulmak zaten çok zor. Bulsan çok pahalı. Şimdi öyle bir sorunumuz kalmadı. Ya muazzam işler yapılıyor. Onun için de herkesi çok tebrik ediyorum ve gurur duyuyorum gerçekten. Ki bir sonraki bölümümüzde de aslında İran'daki gelişmeleri konuşurken deniz altındaki olayların ne kadar kritik olduğunda açıyor olacağız. Tabii o denizaltı boğazların güvenliği, dalgıç tespit sonarları, bunların hepsini yapıyoruz. Dalgıç tespit sonarları, mesela Türkiye'de dalgıç tespit sonarı yapan yine Armelsan firması var. Dünyaya da ihraç ediyorlar. Şimdi görüldü ki ne kadar önemliymiş bu işler. Ve çelik kubbe konusunda da tekrar söylüyorum. Ya vardı da şöyle, bunlar seri üretime geçmesi gereken hususlar. Şimdi bunlar tanıtıldı. Umuyorum en kısa zamanda Türkiye zaten çok büyük, önemli çıkarımlar yapıyor. Devamlı ders çıkartıyor ve ona göre kendini revize ediyor. Bir an önce seri üretime geçilmesi lazım. Hatırlarsanız biz çelik kubbede en az 25 civarı çelik kubbe sisteminin Türkiye'nin etrafına yerleştirilmesi gerektiğini söylemiştik. Şimdi bunun işte gerçekleşmesi ve bir ağ yönetimi şeklinde merkezden kumanda edilmesi lazım. Bunun üzerinde de çalışıyorlar. Belki de sonuca varmışlardır. Her şey her yerde her zaman açıklanmıyor. Yani bunların harp başlıkları, menzilleri, şunları bunları. Bunlar sadece kamuya açık bilgileri söylüyoruz biz burada. Kamuya açık olmayan ve şu anda geliştirilme aşamasında ya da geliştirilmiş olan kim bilir hangi silahlar vardır, onları da bilmiyoruz. Ama şunu görüyoruz ki Türkiye çok önemli bir mesafe kat etmiş durumda. Çok önemli işler yapıyor. Tepkiler de bunu gösteriyor. Düşmanlarımızın bizi tehdit olarak gören ya da bizi yem olarak, ham edilecek bir yem olarak görenlerin tepkilerinden anlıyoruz. Ki yayınlarımız da İsrail basında çok yer alıyor. Bu mesajlarımız da orada Evet, biz olur. tekrar söyleyelim. Bize saldırmayana biz saldırmayız. Ama bize saldırma niyeti olduğunu hissettiğimiz anda da savunmamızı yaparız. Onlar nasıl yapıyorsa. Savunma taarruz demektir. Hissettiğimiz anda. Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk Devleti'nin şakası yoktur bu konularda. Teşekkürler Ömer'im değerli Sağ olun. katkılarınız için. Yayını buraya kadar izleyenlere çağrımızı yaparak noktalayalım. Gerisi de YouTube kanalına abone olmaları yönünde çağrımızı yapmış olalım.